Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Aisyah binti Bahari, S64449 dari Ijazah Sarjana Muda Pengurusan Pelancongan dengan kepujian ingin mentakrifkan serta memberi penerangan penuh tentang kahwin secara ta'aruf. Dalam agama Islam, hubungan antara perempuan dan lelaki yang tidak mempunyai ikatan tertentu seperti keluarga ataupun suami isteri yang halal memiliki sebuah batasan dan etika dalam pergaulan. Etika-etika tersebut di antaranya iaitu dilarang berduaan di antara lawan jenis yang bukan mahram, dilarang memandang maupun menyentuh kerana dapat menimbulkan hal-hal haram menurut agama Islam. Oleh sebab itu, ada sebuah cara yang disebut ta'aruf dalam mengenal seseorang sebelum menikahinya. Apa itu ta'aruf? Ta'aruf adalah perkenalan atau saling mengenal yang dianjurkan dalam Islam. Maksudnya iaitu interaksi dilakukan di antara dua orang atau lebih dengan disertai maksud atau tujuan tertentu. Sedangkan ta'aruf yang dikenali oleh masyarakat Muslim adalah ta'aruf yang hubungannya dalam dunia percintaan. Ta'aruf dalam hubungan percintaan diartikan sebagai proses pengenalan yang bertujuan adalah menyempurnakan agama iaitu menuju ke jenjang pernikahan. Bukan sekadar hanya ingin berkenalan ataupun ising-ising dalam mencari jodoh. Lebih dari itu, ta'aruf menjadi lebih mulia kerana sang pelaku memiliki niat yang suci. Ta'aruf sangat berbeza dengan bercinta. Secara syar'i, ta'aruf diperintahkan oleh Rasulullah bagi setiap pasangan yang ingin bernikah. Dalam ajaran Islam, ta'aruf memiliki banyak manfaat dan tujuan yang jelas. Selain itu, ta'aruf boleh menghindari seseorang dari hal-hal negatif kerana tidak dianjurkan bagi mereka yang sedang menjalankan ta'aruf pergi berduaan. Jika ingin bertemu sahaja, harus ada orang lain yang menemani, baik orang tua maupun saudara. Hal ini dianggap sangat-sangat aman dan jauh daripada maksiat. Selama menjalankan proses ta'aruf, pastinya lelaki ataupun wanita memiliki kewajipan mencari tahu sebanyak-banyaknya mengenai antara satu sama lain dalam waktu yang singkat. Hal ini disebut kerana masa penjajakan sebelum menikah. Ta'aruf juga dianggap sebagai masa saling bertukar informasi mengenai satu sama lain. Cara melakukan ta'aruf sesuai syariat Islam adalah mendatangi kedua orang tuanya. Proses ta'aruf sangat berbeza dengan bercinta. Dalam Islam, jika ada seseorang yang tertarik kepada seorang wanita, mereka dianjurkan untuk langsung bertemu kedua orang bapa, kedua orang tua si wanita dan mengutarakan niat baiknya. Yang kedua, menjalin komunikasi. Menjalani ta'aruf cukup saling mengingati seperti menanyakan perihal dirinya, misalnya apa yang disukai dan apa yang tidak disukai. Semua itu merupakan proses dalam menjalani ta'aruf yang benar. Yang ketiga, tidak berduaan ataupun tidak berkhalwat. Setelah mendapat restu dari orang tua si wanita, bukan berarti anda boleh bertemu ataupun mengajak jalan-jalan. Pertemuan haruslah ditemani oleh pihak ketiga. Kedua belah pihak harus saling menjaga dan menghargai sebagai manusia. Yang keempat, menundukkan pandangan. Menundukkan pandangan itu bukan berarti memejamkan mata dan menundukkan kepala ke tanah. Menundukkan pandangan bermaksud adalah menjaga pandangan agar tidak terlepas begitu sahaja tanpa kendali sehingga dapat menghindari hal-hal yang tidak diingini saat pertemuan. Yang kelima, melakukan solat istikharah. Melakukan solat istikharah dengan sebaik-baiknya. Setelah anda mendapatkan maklumat dan gambar bakal pasangan, lakukanlah solat istikharah sebaik-baiknya agar Allah memberikan jawapan yang terbaik. Seterusnya, menentukan waktu khitbah. Ta'aruf tidak boleh terlalu lama seperti bercinta yang sampai bertahun-tahun. Dalam Islam tidak diperbolehkan bercinta. Dalam Islam, jika ta'aruf dilakukan dalam waktu yang lama, sangat-sangat merugikan pihak wanita. Oleh kerana itu, jika anda sudah mengambil keputusan untuk berta'aruf, maka anda siap untuk bernikah. Yang terakhir, melakukan akad dan menikah. Jika semua persiapan dijalankan dengan baik, tiba saatnya untuk bernikah. Tidak perlu bermewah dalam Islam. Pernikahan mewah bukanlah hal yang wajib yang harus dilakukan. Pernikahan yang dilakukan dengan seadanya dan semampunya sahaja. Itu sahaja yang ingin saya sampaikan setakat ini. Semoga video ini bermanfaat untuk anda semua. Sekian, terima kasih.